Nos ta aki huntu, kaminda ku awe tardi nos lo presensiá firmamentu di un akuerdo entre Fundashon Cas Boneriano i Stinapa pa loke ta trata maneho di nos parke di fraternan. No ta algu nobo, mirando ku pa basta aña kaba Stinapa ta aktivo den e parke aki pa ku proyektonan di skol i tambe Junior Ranger. Pero awe nos lo formalisá e kolaborashon aki ku firmamentu di tantu un akuerdo di maneho komo e plan di maneho pa ku e parke di fraternan aki, situá na man robes di e edifisio di Fundashon Cas Boneriano aki. Nos a skucha señor Sealy kende a konta di e historia i eksistensia di e parke. Pa nos di Fundashon Cas Boneriano komo propietario di e parke ta un honor di por hinka e maneho di e parke aki awe ofisialmente den man di Stinapa, organisashon responsabel pa protekshon i konservashon di nos naturalesa aki na Boneiru. Nos parke di fraternan sigur ta un herensia balioso. E ta un parke ku ta konsistí di un vegetashon variá ku diversidat di palu, mata, rama i yerba. Un parke ku ya kaba ta ser usá pa metanan kultural i edukativo. Nos parke di fraternan ta un lugá ku ta duna trankilidat i energia nobo. E ta atraé diferente espesie manera paranan, blenchi, yuana i lagadishi. I pa no lubidá e abehanan ku den e trankilidat di e parke ta aktivo ku nan produkshon di miel. Motibunan sufisiente pa ta di opinion ku e parke aki sigur ta di balorá i konservá, teniendo kuenta ku e meta tras di su eksistensia. Stinapa, nos ta sigur ku boso ta kuida, usa, mantené, protehá i kombertí e parke aki den un enkanto pa kada un ku sea atmir'é djaleu òf bishit'é aki den kurason di sentro di nos suidat. Fundashon Cas Boneriano, pabien! Stinapa, pabien i welcome to the family!